Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hemprek longle di. Hemprek longle di. Hemprek longle di. APHLC party de ka zindabad ho. APHLC amen ning arong chepisi pini ke party cholo. Isi kedo lapen ke non kevangji MP election kehai aparty chu. Aning karong susu kali, athak alam kechinine chingvoi sai nangrang asonsi kedamtang kadokave ta theklong mati di. Setame tarik 30 arni la J I Kathar pen Angtong Ingti atum kachepakeng ba latum chinghon-o pu alam karjulong kachini pen ajok pini laso abirta je ajak do mathalo APHLC ke AB pulo mati di. Chethak pun pun popon pusi monit atum kamathalo aning dip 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 lapuson. Seta lason alam kali, kachethakji alam masi le damdedet. AB alam masi le damdedet arni si tarik 30 arni masi nelitum chini pemelo, J I Kathar lapen Angtong Ingti atum alanglitum akhei aphan chinghon peme, alanglitum akhei sentiment keche aso aphan amen ingthan nangji pu along alanglitum ning isibet arjap thip. Laso alam karjulong je APHLC atum ke tekak ke keche aso aphan amen ingthan vek nangji pu laso isibet dothek pu alam karjulong rat atum abirta kelong je APHLC ke AB ave pu alam karjulong pen ajok pini nelitum Singhason arat atum ta aning karong masi alanglitum dothek vangvedetlo. Nelitum pini meeting phalo nanglitum anta theklonglo kadiyo. Tongsekot non nini pen nithom angbong si nelitum laso meeting phalang kevang ke-ongso kali, long masi nelitum thik athikdetlo. Lake chetong an arat pen nelitum an champlang seta chora peji, lasi anuttin aning keme pen pini ok ta van abang dolo athe. Ok ta non pensi chodetlo athe, MP election te chethan aling ta haipo. Alam abang ke kadokave chethak dak puson te haihelo. Monit atum lasonsi aning bile seta kachethakji alam si avedetlo, lasi haipo APHLC ke non MP election ke pu alam si monit atum along aning dolo, lasi monit atum aning keme pen mane phokep kipi abang to ingkoi vet kipi adun ta do. Komane do abang ke pharo kethom phli phok kipi ta do. Lapensi nelitum pini abang ke ok an pa hisap lo chora pruipo, lasi pini pen ke nelitum kam adeng kachethak asonlo, nelitum non MP election ke tibok helo pusi penap penap dik pen ke Singhason constituency ke arong tin ta lut thaipo, kam keklem aji aphansi pini nelitum ke kachepangrumlo ba adeng kachepeklo. 20 nong Singhason constituency pen ladak Longso Kangthu picnic spot along nelitum Singhason Constituency Committee Joint Extended bangso meeting kepha ke achiklo jonte nelitum la tarik 2 arni nelitum joint executive meeting do, labangso meeting along pini nelitum la Singhason constituency along CC committee klem bangphu bangphi lapen ke la PS along keklem president, secretary lapen members atum kedo-an dak kachetong abang ke nelitum la achiklo jonvang tarik 2 kachingvai alamthe ta do-iklo lapen ke non nangkeleji la MP election labangso aphuthak nelitum pini dak nelitum chingvai je non nangkeleji MP election J I Kathar sir aphan nelitum APHLC ahin pen pahai nangvekpo pusi nelitum dak 20 nong Singhason constituency klem bangphu bangphi atum abang ke nelitum dak pini along dak cheparailo. Ning isivet, ning isivet, eklai vet si do, nelitum dak kachethak, kacheplek hai alam ave, apotsi nelitum ning isivet pensi klam rapet dam rapet po pusi, nelitum la 20 Singhason pini ladak Joint State Day meeting along ta, nelitum kadokave ta nelitum chingvai sar pensi, lam kam ta non nelitum mesen pen klempo pusi nelitum dak Singhason ahin pen abangke cheparai ponlo. Lapu-an si neli mato aphan pachini chalo. APHLC atum AB lapu alam abangke lake ave puke arnisi si tarik 30 arnisi thekdaklo. Nelitum ketheklong ke J I Kathar pen Angtong atum arlo lapu-an kachinghon puke nelitum ke arnisi si thek ta ketheklong lang. Angtong tame J I Kathar aphan aman pi lapen J I Kathar ta Angtong aphan chinghon pu abang arnisi tarik 30 arnisi thekdak. Ahok, alangli sitame bang riso lang arta do-edet lang apot hala Longwa kedam abangke parjujidet pu alam abangke sar along ta chethanlo he, aphi abangke chethanlo. Lapen rat atum ta pu laso alam abangke party pulo tangte isi aron dokok apotsi chingvai sar nangji. Laso alam hedi lasi constituency 26 atum ta laso alam ke pu Longwa kedam ke mesenlo sitame laso Longwa keja ke kedam mane alangli inutvet kedam di Central Committee aphan parjujidet abang kechokche chot pu alam abang 26 constituency atum ta pu. Laso alam pulo Angtong akehai sitame laso alam chematha damlo, alangli ta chechini je o rat atum pu apot ahok. Laso alam pusi J I Kathar sitame la-an arni kaningje ta ahok tema pu alam ke alangli chematha dam. Laso apotsi alangli ta pulo Longwa kedam abang ke lake chingvai sar sita apot chokchedetlo apotsi neli ta chokchelo, lasi non kevangji abangke Central Committee mate sar J I Kathar kopima nangkapinkha lasi klempo pulo. Angtong akehai atum ta halaso arni pulo Longwa kedamlo, lasi ajahak constituency amukha abang chetangte dolang. Laso alam alangli ta pulo lasi. APHLC party de ka zindabad ho. APHLC amen ning arong chepisi pini ke party cholo. Isi kedo lapen ke non kevangji MP election kehaiji party chu.